Eesti asi. Tere, mina olen Maili Tähelaid ja seoses Eesti uue brändi väljakuulutamisega sellel nädalal oleme tulnud siia Rahumäele vaatama ühte päris rändrahnu tema looduslikus keskkonnas. Tegemist on siis ühe Eesti suurima rahnuga, ühega vähestest, mis on siin kohe Tallinnas inimestele kättesaadav. Eesti rahnuteadlased on koostanud siia selle rändrahnu kõrvalega ühe sildi, kus siis seletatakse põhjalikumalt selle rahnu ajalugu ja lugu siis ka sellest, kuidas ta siia meie järve Selveri taha kohale jõudnud on. Siit sildit võib siis välja lugeda, et rahn on algselt pärit Kesk-Norrast ja meie juurde on ta siis jõudnud läbi Norra, Rootsi ja Soome rännates. Kõige suuremaid probleeme põhjustas rahnul loomulikult Soome laht, sest teatavasti kivina üle vee rännata ei ole kuigi kerge. Kuigi eestlasi kujutatakse üldiselt kui külma ja kauget rahvast, siis nagu võite näha, on kohalikud siiski selle lühikese aja jooksul, mis rändraht siin nende keskel olnud on, ta ilusti omaks võtnud ning kultuuri, kunsti ja rahnuentusiastid on andnud talle ka sellise rõõmsa näo, mis peegeldab siis rahnu kuvandit Eesti ühiskonnas. Liikudes siia rändrahnu tagumise osa juurde näeme siin tema liikumisjälge, mida siis ka rahnuteadlased väga sageli mõõtmas käivad. See rahn on antud piirkonnas liikunud siis umbes 1991. aastast, mil siis eestlased ja ka Eesti rahnuteadlased koopast välja tulid. Ka rändrahnu asukoht siin Rahumäel ei ole juhuslik ja on omas mõttes ka sümboolne. Nagu näete, paikneb ta otse raute kõrval, mis on üks eestlaste meelisviise reisimiseks. Ja nüüd siis näitame teile rändrahnu tegemas seda, mida ta teeb kõige paremini. Rändamas. Nagu näete, siis rahnude liikumine ei ole kuigi kiire ja nende jälgimine nõuab päris palju kannatust. Pakki ära, silmist ei juhtu midagi.